terminé. Si vous voulez prendre une minute, ça va bien. Ça ira, il ne nous reste plus qu'à refermer. On n'a pas besoin de vous. Vous pouvez y aller. Attendez. On ne devrait pas fermer. C'est toi qui as insisté pour qu'on ferme. Je sais, et maintenant j'insiste pour qu'on ne le fasse pas parce que je crois qu'on peut le sauver. Mais une fois, on a déjà tout essayé. On n'a pas essayé la carte fois. On n'a même pas de donneur. Mais on a un foie juste